And action! Bach yn y track happy heddi. Fod yn bach yn anodd dechrau'r diwrnod. Mae'n iawn, good. Le mae tywydd dyn ni heddi. DOP's right behind you, laughing at me. It's his fault I'm laying so many tracks. When we block, we work out where the actors can go. We work out the important line of each particular scene, and we try and bring that in conjunction with the location, because the location of Hinterland is as important as the character. Dyn ni byth yn saethu yn trefn y sgript, so mae yn swyddi yw cadw nhw yn yr un gwisgoedd ar gyfer yr un diwrnodau. Okay, come on, Lloyd! Dyn ni ar top mynydd 1 munud, 2000 o droedfeddi uwchben lefel môr, a wedyn ni, diwrnod wedyn ni, ni'n ganol Aberystwyth wrth y môr, ti'n gwybod, ar y prom. Fel treat bach i'r criw yw hwn. Ni'n dod mas â ffrwythau a biscuits yn bore, a wedyn ni'n dod mas â sandwiches a cakes yn pnawn. The greatest problem is being buffeted by the wind, being poured on with the rain and getting sunburnt all in the same day. Dwi ti'n gofyn i bobl fynd i lefydd perygl iawn er mwyn i'r gynulleidfa gael sens o'r drama, t'mod?